igo tore Grand Elders naende ntotagete omo president oito aiche gotokwania gose togende State House egere tokwane amagani aito na aribuna tokomoirania ekerogo tuta tokomoirania tuta inyore na intwe toyoso ebeiro yokonyora kende na togokora ebinto biri bigwenerete ase igo naende totagete gento kende gia kabere tomoiranie naende gepindi kende gia kabere tuta amono mochumbo ito Steve Mugaka tomoiranie egepindi gia kabere egere batokorere mereme mia chipara chigorwe tobekerwe lami egere na intwe tonyore binto bigwenerete tonyore omorero estimanto misetie ebichichi kada totaete tonyare gosuka na intwe toikere abande ase baikire tonyore amagenderero ininya Mira County West Mugirango ase gorende tiga omone na ireri baga naende omo chumbo itanyare gototegera mono anyare koira amanganaya State House ase omo President William Ruto egere atoigwe nto tigara maega abande bachire bosyo nto toirente maega ase Nyamira County igobo no tore pamba tu pamba no mo president obichara chane sa vocation asomo gambi okoroku Madam Eunice akogamba chief indirango wachire gaiga assisted house yo muchumbe ri chumbe Steve Mugaka ototebiria mange naende ntorocho buya West President William Samoei Ruto okogani waito ateme gokoigusana orugarinze na intu atokonye muna abantu bandi atori organize sana igeko yaransari no tomanyete ko bwere igo bono ntu turese aye nande tumutakerte tu tam otoganetia abaturiti abonsi barega abachara cyane sublocation erekera location aturanga igo State House tomotebi tomore face to face ose achega asobura bwa Steve Mugaka amorete bakamoto ekoboko tari gotwate egere atomanye gwetomokorega uyisimu obogimo buya lero location yaito egenderere ebitu akwane ebige na hande chikomatebya kereke mbuya mano bere tutam na Steve Mugaka tutam na botwate baigage kugera asinge nchato inyoire egekaeke tole na abagambi baito echifu nabasabu chifu baito bonsi twegogeti buna abana babo tari boiga igotiganya sato konya Steve Mugaka nabwato burayo buya bwerure gotokonya naende otemire asa kunyara na nagendererete ebyakorire twabirorire naende orire chirangu chigotokorera komenta mono site ese biryakore nere ntu tam atari gopimuna ndi wese hawa wengi wetu tumefanya tangu aswa mimi nimefanya from 2015 na kuna wazee wengine walianza kitambo wamekufa kama baada wachapokea hivyo tunatarajia hii tuta inaendana na mshahara yetu hivyo ndivyo tumekubaliana hivyo tunamuombea na kitu kingine cha mwisho tumeona akichukua wahubiri State House ametusahau sisi ndio tuko kwa ground hapa chini sisi ndio tutamtengenezea kura atukumbuke atupeleke State House.